Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Teman-teman, nih sore tadi nih aye ketemu ondel-ondel tuh cantik bener nih. Ditemenin sama dua bocil nih teman-teman, yang katanya pengen nyawer ondel-ondel. Yo Cil, kita tungguin di mari Cil. Tapi kok ondel-ondelnya lama bener ye, belum kemari-kemari nih. Aduh, Pok, cepet kemari kenapa, Pok? Nah, udah mulai deket nih teman-teman. Nyo ah, kita siapin duitnya nih buat nyawer si empok ondel-ondel teman-teman. Nah, ini dia teman-teman. Si empok udah mulai joget nih. Tuh kan si bocil seneng bener sampai ketawa-tawa nyengir-nyengir. Wow. Ayo po, jogetnya yang heboh ye. No, si bocil megang duit banyak bener tuh po. Lumayan buat beli cilok. Bang, abang tahu nggak ke tempat kalau mau ketemu sama ondel-ondel yang serem-serem itu, ondel-ondel setan bang. Ondel-ondel setan yang bagaimana? Yang kayak di video Bang Baron ini loh. Abangnya berubah jadi zombie. Siapa ini ya? Ayo gigit nih. Bener? Enggak tahu tuh po, emang kenapa? Iya, soalnya Aye mau ketemu bang. Hehehe. Iya. Loh, si empok bagaimana? Pan serem pok. Kagak bang, kagak. Itu pan temen-temen Aye. Loh, temen-temennya? Waduh, temen-temen, kayaknya ada yang kagak beres nih sama nih empok ondel-ondel. Jangan-jangan nih ondel-ondel hantu juga lagi. Waduh. Bang, kok rambut Aye dicopot sih bang? Lah jangan. Ah, tidak. Bang, oi, kok bengong sih bang? Oi. Iya empok, maaf. Lah si abang kenapa bang? Bengong-bengong aja dari tadi. Bang, udah kalau ngantuk mah pulang sono tidur. Hehehe. Iya pok. Aduh, kenapa ya jadi mikir si empok itu ondel-ondel hantu ya? Aduh, aye ade-ade aja dah pikirannya kemana-mana nih. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Aye lagi kesel bener nih sama Jamile, gara-gara kemarin malam ngobrol-ngobrol angkot yang ada ondel-ondelnya. Gara-gara Jamile, Aye sampai ketemu pocong sama diuber sama setan ondel-ondel no, ih, serem bener. Nih teman-teman, cek aja videonya nih, ih serem bener dah. Bang Baron, ayo nape buruan cepetan. Ah, mau kemana sih Jamile? Itu kesianan bang, ayo. Ngapain lagi, kagak diculik itu mah. Aduh, ayo yakin bener dah bang. Ini kali ini diculik ondel-ondelnya. Yakin beneran. Bener dari mana? Lah iya, lah kalau yang kemarin makan tidur kedengeran suaranya ngorok lah ini mah kagak bang. Beneran ini mah palingan udah pingsan ini udah dibius bang. Bener, Jamile. Ini tengah malam Jamile, ayo bang, udah ngantuk bener. Saudari kita mesti nolongin, ayo bang salib bang. Aduh, ayo bang. Iya. Iya nih dikit lagi nih. Ayo, nah. Tuh. Iya, ntar kita cegat di depan bang. Iya bang. Iya bang. Kita tungguin di depan, ntar kita cegat bang. Ntar airnya dah yang turun. Tapi kagak balik-balik Jamile, kita susulin aja nyok. Kita balik. Ayo juga jadi khawatir ah. Gara-gara Jamile ini sampai gelap bener. Ih, ayo mah merinding banget Iya, Jamile. Bang. Ih. Ayo merinding dari mari, Bang. Jamile sih. Bang, Bagaimana aduh, sih? Rasa-rasanya jadi horor begini, Bang. Jamile Bagaimana lagi ini, Bang? Ayo gimana sih? Astagfirullahaladzim. Topong, pocong. Jamile sih, ayo kata juga apa ya? Tuh, mobil lagi kagak ada Jamile. Jangan-jangan ondel-ondel hantu lagi, Bang. Jamile bagaimana sih? Ah? Ayo kita pulang, Bang, Ayo kata cepetan, juga Bang. apa? Jangan diuber. Aduh. Ayo kagak tahu, Bang. Aduh, Ya Dino. Allah. Lah, Allah, ada ondel-ondel yang tadi, Bang. Astagfirullah. Ya ampun. Lari, lari, Jamile. Ayo, ayo, lari. Ayo, ayo, kabur, kabur. Aduh, lari, lari, lari. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Jamile ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, ini ada dua ondel-ondel lagi ikutan main game Squid Game. Tahu kagak teman-teman? Permainan yang lagi viral tuh teman-teman. Juga kaget tahu bagaimana itu mainnya. Pada penasaran kan teman-teman ondel-ondel main Squid Game? Yuk lihat aja nih videonya teman-teman. Aduh, Ipe, ngapa nyindir ke Aye sih? Berat tahu. Aye takut, Bang. Emang kalau ketahuan bergerak diapain sih, Bang? Aduh, ngeri dah. Kalau ketahuan bergerak, kita bakalan ditimpukin pakai tai lotok. Aduh. Lah, tai lotok kan kagak sakit, Bang. Iya, kagak sakit. Cuma bau. Kagak dah, jorok. Ayo, Pe, jalan lagi nih, Pe. Cepetan, Pe. Ayo, Bang, cepet, Bang. Ayo, ayo. Udah menang belum kita, Bang? Lah, mainnya bukan kayak gitu, Pe. Udah diem dulu dah. Ah, Bang, ah. Bagaimana sih mainnya? Ayo kagak ngerti nih. Ya ampun, main beginian malah bikin Ayo jadi mules, Bang, saking takutnya. Abang lagi, jangan megang-megang pinggang Aye, Bang, jadi makin mules. Lah bagaimana? Orang pas bener, pas jadi patung begini nih. Aduh. Hei, buji buse, ayo dikentutin nih, Pe. Bo bener, aduh. Lah, pan abang dibilangin aja jadi mules, Bang. Ah, gimana sih, Bang? Lah, Bang, kayaknya kita ketahuan nih, Bang. Kita ketahuan bergerak nih, Bang. Iya, Pe. Aduh, gimana nih, Pe? Aduh, Bang, kabur aja ya, Bang. Bang, takut, Bang. Ayo, Bang. Iya, Pe, takut, Pe. Aduh, dilemparin tai lotok. Kabur, Pe, kabur, Pe. Ayo, kabur. Aduh, Bang, takut, Bang. Lari.